Gracias, papá Dios, gracias. Que necesitábamos esta lluvia. Gracias, papá Dios. Gracias por tu grandeza, gracias por tu naturaleza. Estuvimos esperando por meses por un buen aguacero y por fin nos llegó. Mira, mira cómo está bajando la agua. Esto es, esto es Dios. Gracias, Dios. Gracias. Gracias por ser el Todopoderoso, por proveer en los momentos que nosotros lo necesitamos, no cuando nosotros queremos, cuando realmente lo necesitamos. Tú respondes, tú siempre respondes. Gracias, papá Dios.